Дүние түгел балқитын, шұғыла шашып таңынан, сағыныр исі аңқитын, анамның табанынан. Шаттық та жиі қонатын, сөнбейді мәңгі санадан, керемет дәмді болатын, анашым жапқан табанын. Тағдыры ұқсас осы елмен, түтіннен бұлттар тарайтын, тезектің шоғын көсеуімен, табаға сәндеп қалайтын. Ол кезде мүлде бөлегек, ол кезде мұң да бүтін мұң, иісі қандай керемет тезектен шыққан түтіннің. Көктемі көркем, жазы бақ, сағынам сол бір таң нұрын, тезектен қалған ажырап, табанан менің тағдырым. Көктемгі күндей жаңбырсыз, мұңаям кейде азырақ, бізде бір бейбақ тағдырмыз, ауылдан қалған ажырап.